chütaliecie, Niepuu, ca ba mo di la vor zotuo sünie nieko kuolie motalie lho, Jisu Khrista Rüpfhünuo keko, a ki puorei cie siatayie. Mezhü kemoko, kemezhüko ze, kenguklü di kedi bate. Nieko pete nie rhie chütalie, nieko chüse chütaliecie. Jisu nie ze ro, nie kehou chü rei, nie ngumvüko penyülietuo. Terhü vorzhie, kepeleko rüsie shülie Jisu puo thuo, nie mhodzü rietuo zo, di rünie, pete se di kedi liro u Khrista pie, kuolie motalie lho, Jisu Khrista Rüpfhünuo keko, a ki puorei cie siatayie. Mezhü kemoko, kemezhüko ze, kenguklü di kedi bate. Nieko pete nie rhie chütalie, nieko chüse chütaliecie. Jisu nie ze ro, nie kehou chü rei, nie ngumvüko penyülietuo. Jisu Khrista, nie krü chü di nie shütaya u nie bu die, tsi motalie lho zo. Jisu Khrista, la vor tsüshie nie nei phi di pelekecha, puo ze di ta zotuo. Jisu Khrista Rüpfhünuo keko, a ki puorei cie siatayie. Mezhü kemoko, kemezhüko ze, kenguklü di kedi bate. Nieko pete nie rhie chütalie, nieko chüse chütaliecie. Jisu nie ze ro, nie kehou chü rei, nie ngumvüko penyülietuo. Kediko Kenieu thuthe 18, khuso 1 nunu 7. Kediko Kenieu thuthe 18, khuso 1 nunu 7. Hezekia kedi kechü. Ela nuou Hosia Israel kediu dikelie cie secie, Ahaz nuou Hezekia Juda kediu di sedelie. Puoe di sedekelie ki cie 25ta, mu cie 29 Jerusalem lho di. Puo zuo za Abi, Zekaria nuopfü, siro puoe Jihova mhodzü ki puo puo David kechü tuoi kemezhü chü. Puoe thechü kerükrieko chü kelhouwa, mu nanyü cieko bie tse bie tsawa, siro nanyü siko rhowa. Puoe Mosa chükeshü merünie pie kechü tinhüu bie tse bie tsa phaphawa. Süteiki ketso rei Israel nuonuokoe rüsuo chüpie sü tsüya zhü la. Mu sü pie Nehushtan üdi kie. Puoe Jihova Israel Kepenuopfü pele, süla puo sietsa morei puo mhodzütsa Juda kediko pete donu miapuorei puo kemhie jü. Kekreilamonyü puoe Jihova penuo teituo, tsiu puo siemedzi di puo therhieta mo. Siro Jihova Mosa geinu puo diekhakeshüko chü zelie. Siro Jihovae puo ze tuo, sidi puo kehoura puo vo shierei puo bu vi kehielie. Puoe sie Asiria kediu perhie di puo lie chü molie. Tsüketso. Khrista u rakelieu za nu, kikru rüsuo nu Kepenuopfü zhapu chükeba peteko kelushüyawe. Uko kenourhei di Niepuu ki u mezhie melotuo. Tei pesotho gei keba hieko Puo Jihova, rhei si tuoyakezha kerükrietho Kepenuopfü, a Niepuu no tsiedo rei teiso kevi puo pie hieko tsülashü di, hieko bu n kemesa teisozha hau nu kerüsuo nu n zhapu chülaliekevi, bavüdo puoma kere se la vor hieko kelhou nu chükeshü n theja hauha la n pezie we. Kemesa Niepuu hieko kephouma kijü hau nu lhou di, keperhieketuo, rezoketuo, n nuou Jisu Khrista bu hieko ki pupie ketuo tuoi di, teiso nhie a Niepuu hieko kijüu nu mha kereko ze keperhie zhükecü hanu, n ketsi kevi, n kedietho, teiso nhie hieko ya se tuokecü, hieko tso si ba zokecü n thejako la hieko tsiedo rei thetshe therhu zapuzayie pie n tsüya, n pezie we Kepenuopfü. Bahurei Niepuu thie teiu nu, thepe kereu la nu, hieko mha kere hau ze keperhie di, hieko chü mo nu rei, hieko kethachü nyi, hieko kelekemedo nu rei hieko nu thachüketa nyi di, n kekuo merü, n theja merü di lhoukezhü tei hau hanu, no hieko ya ze vor di teisozha hauha ketsoshükeshü la n pezie we. Keperhie kephi nu Niepuu n kepelemia, hie tsüphrümia kro puo thepe hau nunu thenu tsopfhükelie süko sürei ba. Hieko tsiedo rei süko la rei n ki hieko mezhie meloya. A Niepuu no n thuo, thie kechü thepe hau nunu, u nou kemezhie mu, chünyü bakecüko rei khruohishü. Puotei tuoki n kesürho thejau pie nuonuoko nyüshü di u bu vi sürho lakelie rei chücie. Siro Niepuu teiso nhie hieko mha kere hau ze keperhie di tuo vorkezhü hanu, no n kekuo jieu pie hieko yalie, n kesürho thejau pie nuonuoko kechu chülie di hieko bu mha kere ze keperhiekecü hanu kuolieketuo theja pie, tsiedo Niepuu hieko n kepelemiako, hie kehou tsüphrümiako mia puopuo kecü rei tsükesa lashücie di sürei n ki chaya we. Siro Niepuu, hie tsüphrümia kechükenyü chü di, u kitiekinu, kechüki nu shierei, rüve rüvü rei chü di Niepuu, thenu kemezhie mu chü mo kitsa rei kemezhiekecü, sikecü hurei ba, hieko süko sü vai rükraya. Ketsa kechie chü di u ba zünu kebako vai rükraya. A Niepuu no n thuo, mia puopuo kecü ze ba di kerüli pie nuonuoko tsücie. Chünyüko hieliekevi kekuo pie nuonuoko tsücie. Uko bu u bau sünu rei n kekuo merü mu, no u la rhüpie ketuo n theja süsü le pezha di n tshe n rhu, tsiu n thezie ba zolieketuo, no n thuo kekuo kesa pie Niepuu nuonuoko kemezhie kebako pete rei tsücie di hie sürei n ki chaya we. Siro kemesa Niepuu, mha kere ze di keperhie kezhü tei hau nu, hie tsüphrümia kesikejü ze kese di, kijü hau nu u rüve tei tsita di, n dzie nu vor rülitakecü, hieko süko kelhou la rei kethezie pie n tsüya we. Sirei Niepuu u sietsa keba u kikru u kekhriemiako, thenu kesuo nunu u teisozhako pevo bakecü tei hau nu, no n thuo ngumezhie di nuonuoko mia puopuo kecü chü pekuo kesa lashücie. Tsiedo rei Niepuu, thu kepeluo thejau bu nousuo kikru hako pete nu le di, nuonuoko bu n geinu kerüli ngukelie, kethepfu ngukelie, n medoko, n mharhüko le pezhalie di n kinu rülikelie, theja sikecü pie nousuo kikruko pete rei tsücie di hie sürei n ki chaya we. Kemesa Niepuu no n die nu hieko ki pupie ketuo mhie di, no n kepelemiako ya shüyakezha Kepenuopfü, hieko nousuoko chüpie kenei chüshüya, hieko kereko chüpie kerü chüshüya, hieko kekrako chüpie kenyü chüshüyakecü n die nu hieko ki pupie tuo zo. Thie kijüu la puotei rekezhü hau nu, Niepuu hieko n kepelekoe, no hieko mha kere hau pie hieko la theja tei puorei chüshü zokecü hieko süsürei rükra tha zo we. A Niepuu Jihova, hie thepe kere hauha la nu, vor di n kemesa ki kecu chüpfü di, n rüsuokelie chülie re baketa tei hau nu, kikru puopuo kecü bu u bau chü nunu n rüsuo, hieko ki hieko kru pie n kerüsuo chü, n kerüsuo ki chülie di n rüsuo bakecü, Niepuu haha hieko la theja puo kecü hieko süsürei rükra di, tsiedo rei kethezie pie n tsü tha we. Nuonuoko kikru thetse nunu n rüsuo kebako, no ki nu le di n theja pie mia puopuo kecü chü pekuo kesa lashükelie rei chücie. Kikru rüsuo, rüsuoki hako ha pete nunu, tsiedo rei n za bu zayie chükelie chücie. Siro hieko vor haki ha n zhapu chüshütuo di dodzü se kevorko pete rei se di n dzie nu peleya. N ketshe tsaliko chüpie n tsheliete. n ketho kerhei dieko phrüpie kezaliete. A Niepuu tsiu siro, tsiedo n die se vor di kezashüketuo hie Pastor Kevidzie nu zo shierei pie n peleshüya. Niepuu mhatho chükezhü hakoha pete gei no jashücie. Niepuu no n thuo sier di hanu n zhapu chükeshü pete mho gei, n kekuo khashü, n kekhruo khashü, n chatha nunu nuonuoko bu n medoko se di nuonuoko n kepelemiako rüchüshüliekevi, mhasi, ruopfü mhasi, peso geinu kevor mhasi theja süko pie nuonuoko kechu chüshücie. Hieko rüsuo nu se keba mhanya mharako pete rei kekhalie di, Niepuu hieko tsiedo n kerüsuo mhatho peteko geinu n za bu zayie chülie, mu n kerüsuo nu n pfhe rünyü, u khapie n tsükeshü pete bu n penuo sakelie, n theja kesa ngukelie tei puo chücie di, kelakelie Jisu Khrista za nu Niepuu Jihova n ki mhako cha mu hieko mezhie melou shüte we. Amen. Jisu khrie liro, kelakelie. Khrista u kelakelieu za nu, kenei se di kepelemiako pete kelhou shüyawe. Teisozha kevi puoma kere hau ngulie di, Niepuu zapu chütuo kecü la, Ukepenuopfü thezie ba. Siro tsiedo zapu chükeshü pete peziekecü rei se pesishüya. Niepuu bu japie uko tsüshü, mu kerünyü pete bu theja ngulie thienyü. Tsiedo uko keze di kepulie kenyü cayieu liro, Prosper with God, hau Ukepenuopfü geinu khriekelie, sü kepu nyü ba. Prosper morei khriekelie hau themia ketso di kimhiekecü se khriekelie ga idi ketso liro, mia pete rei uthuo u definition, uthuo u kelakecü puo ba phre mecie, mia huo la pisa kekra bata ro sü khrieliete kecü sirei lievi, mia huo la u merü tuoyakecü chü khriekelie sü khrieliekelie sidi pu rei lievi, morei mia huo la u siedze kekra bakecümia khriekelie sidi pu lievi, mha kekra nunu khriekelie sü puocau va chashüliekevi sü ngu ba mu pete rei puotou mu ketho zo. We Khristamia puo chükecü, Khristamia puo chü di khriekelie kedipuo ga di u ketso ro we sünu kimhie di putuo ga. Tsaliko khu 37, khuso 3 nunu 6 ki mehoshü ro, Khristamia la khriekelie cayie hako ba morosuo nhie kecü ngu phrüpie kezashütuo. Jihova pelelie mu mha kevi chülie, siliro no kijü nu lhoulietuo, mu khrükhrie di n nei batatuo. Jihova geinu n neilie, sitse puoe n nou kemenguko kha n tsütuo. N chau khapie Jihova tsülie, mu puo pelelie, sitse puo sü chüshütuo. Tsiu puoe n kemiatho se par kezie mhieshütuo, mu n kemezhü chüpie khinhieluo mhiewatuo. Uko hanu meho pesüshü ro, mhaca die uko ki pukeba ngulie. Ca kerieu Jihova pelelie nu kecü sü pushü. Ca kenieu mha kevi chülie nu kecü. Ca seu n chau khapie Jihova tsülie nu kecü. Ca dieu siliro puo khriekelie khapie u tsütuo kecü, u nou kemenguko chüpie u tsütuo kecü. Morei u kemiatho se par di kezie mhieshütuo kecü. Morei u kemezhüu chüpie khinhieluo mhiewatuo kecü, sidi pushü. Ukepenuopfü peleko momia rei khrielieya zo. U rhie chüyakecümia khrielieya zo. Derei uko Khristamia chükecü, kimhie morosuo shikecü, uko thuo uko ketsoshü khe. Rüzhümia puo, tado tayakecümia puo, Hicham El Guerrouj. Hau Morocco nu kelhoumia puo. Puo puo nhicu ki puo ramia puo, Said Aita kecümia puo, meter 500 ta kehoukecü nu, teicie 1984 Los Angeles Olympic nu gold medal ngukeliemia puo dze sishü di puo, puorei hau kralie nyü di rüzhü sede. Puo teicie 1996 cie Atlanta, Georgia nu Olympic nu vor di keti. Mu süteiki puo rhie chüyakecü Algeria nu mia puorei vor ba, süza Noureddine Morceli. Unie takehoukecü nu, takehoukecü thela, hi thela nu, meter 1500 takehoukecü hi thela nu ta vorkezhü ki, Hicham we puo ze keti keba Morceli phimeshülie di tecüta. Puo tala share di tala derei khrielie motakecü chü. Puo khrielie moketa hau nunu khawa mo. De puo rhie chü la di, teicie 2000 Sydney Olympic nu la vor di rüzhü. Mu sünu Morceli rei vor ba, mu unie keze di takehoukecü nu, hi thelau nu puo rie tuo di, vor di tsotaketuo teiki nu, Morceli bu puo mhodzü latakecü sü ngulie. Puo puo nou suo derei puo sünunu khawa mo. Teicie 2004 Athens Olympic nu puo la vor di keti. Mu sünu puo gold medal ngulie. Mu puo ze ketikecü Morceli pukecü, puo phiha pete a medzü di tatuo. Derei thela tsa puo kekuo kimhie di parte si, si mote kecü sü pushü. Hicham El Guerrouj puo rhie chü di, puo gold medal hau pfhü di puo rhie chü vor. Khrielie mokecü tei ze kese, derei 2004 cie puo gold medal ngulie, mu puo world record rei chüshü, mu cie ketso puo record sü zhü. Uko rüzhü themia hau geinu mehoshü ro, puo mengu kedipuo ga kecü, puo mengu we kho di kerietho chülieketuo sü se di puo mengu chü. Puo discipline kedipuo ga liro, puo die zeu liro rüzhü zho medzi di puo puo khrie chü rüzhü. Puo khatsi keshü geinu puo khrieliekecü uko sü ngulie. Themia, u khakeshü, die ze nu bakecü mu u rhie chükecümia khrielieyakecü uko ngushü. Nanyü nu rei mehoshü ro, Muslimmia dze mehoshü ro, ukoe mhaca pengou rübei peleya. Mhaca pengou peleya mu sü chüyakecü ngulie. Mu mhaca pengou sükoe uko kelhou la mha pete. Ca kerieu shahada, hau liro, u kepelecau phrashü morosuokecü sü. Mu kepeleca phrakecü hau liro, Ukepenuopfü puo ba mu sü Allah. Mu Muhammad we puo dielieu kecü. Sü pelelieko mocie ukoe Muslimmia chülie lho. Mu sü pelelieta ro sü Muslimmia te, mu uko sü phraya. Ca kenieu kecha kechü salat. Khunhie puo uko va pengou kecha chüya. Niaki thuparkecü mhodzü, niaki thuparkecü ki, khinhie luo, thesie mu theva sidi kecha chüya. Uko kecha kerietho liro, Ukepenuopfü puo ba sü Allah mu Muhammad we puo dielieu kecü sü pu di kecha chüya. Ca kerieu ro sü phrazhüte, ca kenieu liro va pengou kecha chükecü. Ca seu liro Ramadan. Muslimmia khrüphrü leshü nu khrüthepfüu se di uko mevoya. Mu khrüthepfü sü nu thekhrü puo mevokecü nu uko khise niaki thuparkecü mhodzü mhatsü mhakrielie sidi niaki thupar di lekecü ketso ukoe mhapuorei tsüya mo. Teisozhau mevoya, u thuo u chü nu vo di mhachüya derei kecü kekrie puorei se mo di teisozhau pevoya. Mu uko kidi hau chüya ga liro, teiki dielie Gabriel-u ha teiki uko leshüdau Quran nu se cür Muhammad tsü si, uko süla sü kerükra nu mevoya. Muslim kepetsümiakoe u mecie ketso rei mezuya mo. Sidi mevokecü hau se di petsü seyakecü uko ngulie. Ca dieu liro zakat, hau liro mha khapie kejü ketsopfhümia khruohikecü. Muslimmia khrüphrü leshü nu khrüthepfüu uko mevokecü, mevo tsilie ro, thekhrü tsilie ro, uko thehe thehie chüya. Sütei nu uko kejü ketsopfüko khruohiyakecü sü ngulie. Ca pengou liro Hajj, hau liro uko kelhou nu va puo rüve chü Mecca nu vo morosuokecü sü ngulie. Muslimmia la mhaca pengou hau uko nanyü. Uko hau peleya mu hau medzi tuoya. Uko hau mho mhapuorei ba mokecü ngulie. Mu uko hako chütsilie liro khunhie puo kerüchü nu votuokecü sü peleya. Rüzhümia puo mehoshü ro, puo thezho kro puo ba di süko medzi di rüzhümia kevimia chülieya. Nanyü rei mehoshü ro, nanyü zho kro puo ba di sü medziya. Uko Khristamia kelhou nu rei mehoshü ro, thezho kro puo ba di uko medzi morokesuo ba, derei uko süko chütsilieya mo mo si. Uko thuo uko ketsoshü khe. Khristamia chüta di, we kimhie di lhou ba si, u thuo ketsoshü khe. Kedimia puo kelhou geinu, thie, kimhie di lhoushü di, Ukepenuopfü geinu khriekelie ngulie tei sikecü kerüchü nyü ba. Kediu Hezekia, uko Ketholeshü, Kediu 2 thuthe 18 khuso 1 nunu 7 ki phrüshü. Kediu Hezekia dze mehoshü ro leshüda se nu ngulietuo. Ketholeshü keweu nu, Kediko 2 thuthe 16 nunu 20 ki mehoshü ro, kediu Hezekia dze thupie ba di ngulietuo. Seyie dze 2 nu, thuthe 28 nunu, thuthe 32 ketso mehoshü ro, kediu Hezekia dze thupie ba di ngulietuo. Isaia thuthe 36 nunu vo di thuthe 39 ki mehoshü ro, kediu Hezekia dze thupie ba di ngulietuo. Kediu Hezekia we Judamia kediko donu kedi kevimia puo kecü, uko Ketholeshü nu thupie ba di ngulie. Thie kediu Hezekia dze mehoshü ro, puo pfuo we themia kevimia mo, themia kesuomia puo kecü, terhuo merhei rüsuoyakecüko, heyakecü themia puo. Derei puo lhou sier di kedi chükelie ki, mhako pete chüpie, biche bicha phaphawakecü uko Ketholeshü nu ngulie. Puo nuo puo sier Manase, di puo nuo rei kedi kevi chü monyü kedi kesuo chüta. Mu Judamia donu kedi kesuothou chütakecü sü ngulie. Derei Seyie Dze 2 thuthe 33 nu mehoshü ro, puoe rünuo lalie di, Ukepenuopfü ki puo mezhie melo laliekecü sü dze thupie ba di ngulie. Kediu Hezekia dze mehoshü ro, uko Ketholeshü phrükeshü, thuthe 18 nunu 7 ki mehoshü ro, puo kevi dze thupie ba di ngulie. Sü sie meho kero, puo dophi ze keperhiekecü, kimhie di keperhie shikecü, thesoko se vor puo tsü di puo bu Assiriamia khro lhouta nukecü sü ketso chü. Derei puoe Niepuu geinu puo rhie chü di, Niepuu pele di süko penyüliekecü uko ngulie. Thuthe 19, khuso 14 ki mehoshü ro puo kimhie di hako penyülie shikecü ngulie. Mu thuthe 20 nu mehoshü ro, khuso 1 nunu sükhro ki mehokeshü ro, puo suo mezhielie di siatatuokecü sü ngulie. Siedzekesiu Isaia vor di puo ki, puo bu puo vie nyako ketekuowa di, Ukepenuopfü dzie nu rülieta nukecü sü pushü. Puo sü sikelie ki, vo di Ukepenuopfü ki kecha chü. Mu puo kecha chükecü hau, uko Khristamia chü di hamhie di chalie vituo mbe shikecü, hau phrü di uthuo u ketso ba. Thuthe 20 khuso 3 nunu 6 ki mehokeshü ki hamhie di thupie ba. He Jihova, a n ki chaya. A kimhie di a nou ketho se n mhodzü nu tuo si cü, mu n mhi ngu ki mezhü kecüu chü si cü, cie rükra sikecü. A n mhodzü ki kimhie tuoya sikecü, morei mezhü kecüu chüyakecü, no rükrashüciekecü, Ukepenuopfü ki sidi pu di chazhükecü, hau thepfu sekecü, Ukepenuopfü peleketho, mu puo sü chüyakethokecü geinu, Ukepenuopfü ki hamhie di chakecü, uko ngulie. A va puo sa phrüshütuo. He Jihova, a n ki chaya. A kimhie di a nou ketho se n mhodzü nu tuo si cü, mu n mhi ngu ki mezhü kecüu chü si cü, cie rükra si. Uko thie Ukepenuopfü ki kecha chükecü, hamhie di chalie vituo mbe si, uko thuo uko ketsoshü khe. Verse khuso 3 nunu 6 ki mehoshü ro, puo kecha hau chüshü mu Ukepenuopfü Isaia ki, tuo la vo di, a themiako mho kezhau ki pushücie, a puo kecha rünyüshüte, puo kekra sishüte, sidi pushü, puo bu sorhotatuokecü sü pushü. Teicie 15 sa kha puo tsüshütuokecü sü pushü. Sidi puo sorho lalie, sidi kedi chü mu puo Israelmiako, Judamiako la puo rhie chü di mha kevi chükecü sü ngulie. Puo dzeu geinu sikelie, puo mha kekra ze keperhie zo shierei, Ukepenuopfü ze tuo zokecü. Süla mha kehoupuo chü zo shierei, chü khrielie, puo kecha rei vo Ukepenuopfü tsokecü, uko nguliete. Thuthe 18 khuso 1 nunu 7 ki mehoshü ro puo kevi dze thupie ba di ngulie. Mu puo kevi dze sügeinu, uko mhaca die kezhütho nu kerüchüshünyü ba. Kediu Hezekia kimhie di mhachü khrie sete shikecü, uko mehoshü ro, khuso 3-u nu mehoshü ro, siro puoe Jihova mhodzü ki, puo puo David kechü tuoi kemezhüu chü. Kekra die nu, he did that which is right. Hanu mehoshü ro, kedimia puo kechü nu, puoe mha pete rei ketutsa nunu, puotou nunu chükecü ngulie. Uko Khristamia kelhou nu mehoshü ro, thie, uko huoki puo u krütamia preitaya mo kisi, mha kenyimiako preitaya mo kisi, kekuomiako preitaya mo kisi, kethopumia chietaya mo kisi, a gei rei tuolie vi, n gei rei tuolie vi, uko ketso phreshü khe. Thie, uko Khristamia chü di kemezhü nu tuo mo mo si, uko ketsoshü khe. Tsa kenieu, Kediko Kenie thuthe 18 khuso 5 nu ngulie. Puoe Jihova Israel Kepenuopfü pele. Thie hanu mehoshü ro, puo kepele süthorkecü, puo kepele metithorkecü sü ngulie. Phrüsashü ro, süla puo sietsa, morei puo mhodzütsa, Judako kediko pete donu, miapuorei puo kemhie jü. U kepele vikecü puo mhodzütsa rei, puo sietsa rei, miapuorei tuo mokecü sü ngulie. Uko Khristamia chükecü thie, Ukepenuopfü sünu mha huo bu lertaya mo kisi, uko ketsüshü khe. Thie, sikirüka puo lerta ro, uko sünu Ukepenuopfü rükra motaya mo kisi. Morei mha kevi huo, we se nyü, se u vie chülie nyükecü huo vor ro, Ukepenuopfü rükra motaya mo kisi. Thie rükrashü khe. Kediu Hezekia we, Ukepenuopfü pele, mu puo kepele sü meti, süla puo sietsa morei puo mhodzütsa, puo kemhie jükecü uko ngulie. Mhaca seu nu, thuthe 18 khuso 6 nu mehoshü ro, kekreilamonyü puoe Jihova penuo teituo, tsiu puo siemedzi di puo therhieta mo. Thie u khakeshüu nu, we kimhie di u khapie Ukepenuopfü tsüya si. Thie no mu a Ukepenuopfü penuo tuo mo kisi. Thie uko mha huo nu puo therhieta mo kisi. Uko ketso khe. Khristamia puo chükecü, Ukepenuopfü penuo teituo, morei puo therhieta mo di Khristamia puo chülie ro, uko khriekelie ngulietuokecü se di kezashü. Ca die mu thelau nu, we ca seko chülie liro, hakemhie di Ketholeshü u ki pu, siro Jihovae puo zetuo, sidi puo kehou ra puo vo shierei, puo bu vi kehelie. Uko nhü rüzhümia puo dze kerüchüshü, puo puo khakeshü, puo die ze chükecü nu, mu puo rhie chükecü nunu khrielie. Muslimmia dze kerüchükeshü nu, uko la mhaca pengouko, uko kepeleu mu uko kelhou zo zokecü ngulie. Kediu Hezekia kelhou nu mehoshü ro, puo puo mengu we Ukepenuopfü ze tuokecü, mu ketho chükecü sü ngushü, mu puo die zeu we puo Ukepenuopfü pele kethokecü sü ngulie. Puo khakeshüu nu puo Ukepenuopfü penuo teituokecü sü ngulie. Süla, puo süko chükecü la Ukepenuopfü puo ze tuo di, puo khruohishü, mu puo bu kehou ra puo vo shierei, mha kehoupuo chü shierei, Assiriamia ze keperhiekecü nu rei khriekelie chüliekecü, uko kediu Hezekia dze nunu ngulie we. Inta Chantawongse ikecü Burmese author puo pukecü, phrücie siro no mhasilietuo, pfhücie siro no ketho ngulietuo, peleliecie siro no kechachie kerhei ngulietuo. Puo siemedzi tuolie, n se ketso, puo siemedzi tuolie, siro no puo ze batatuokecü sü pushü. Thie uko Khristamia chükecü nu, uko rei, uko kemerüu bu puotou kecüu chü, uko diezeu bu Ukepenuopfü pele ketho chü, mu u khashü di Ukepenuopfü bu chatha, sidi Khristamia ketho chü, mu Ukepenuopfü geinu vi kehekeliemia chükhe, Niepuu bu japie pete tsüshü kecha chülietuo. Kechachie rhei tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, teisozha hau hieko la puo mare, no chüpie hieko tsüshü. Hieko bu teiso kesa hau ngu di, n thezie, n rüsuo, n zapu chüliekevi, no chükeshü la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu, tsiedo hieko keze di, thechü kekreikecü geinu keze kere n rüsuokecü nu, no hieko rüsuolie pie n vie chülie, sidi japie hieko mia puo kecü tsüshücie. Hieko bu n thejau se di vorketuo teiko nu rei, n die ze nu lhoushülieketuo, n khapie hieko Kepenuopfü ketho chülieketuo, hieko khatsipie n tsüshülieketuo, no theja pie hieko mia puo kecü tsüshücie. Hieko bu Khristamia zau seta mo di, Khristamia kelhou lhoushülieketuo, no hieko mia puo kecü khruohi khruoshücie. Tsiedo kerüsuo nu n zapu chükelie la kethezie pie n tsü, teisozha hau khapie n dzie nu n pele di, kelakelie Nazaret Jisu za nu, Apuo Jihova n ki hieko mezhie melou mu kekhro theja chashüya we. Amen.